Liuhusi ita informasaun husi Baucau, maluk sira, ohin informasaun ne'e ita akompaña husi Bobonaro kona-ba autoridade seguransa kaptura sidadaun sira ne'ebé hakur ilegalmente ba iha mota sorin, ba iha nasaun viziñu. I tuirmai ita sei bá nafatin Bobonaro, hamutuk ho Humberto, akompaña fali informasaun seluk ida kona-ba família vítima husi Setembru Negru tinan 1999, ne'ebé kaer ai-funan iha ex-Polres Maliana, hodi fó omenajen ba sira ne'ebé mate ona iha tinan 21 liubá. Ita akompaña hamutuk. Reprezenta família no líder rezisténsia munisípiu Bobonaro, Adriano João, ba RTTL hafoin kaer ai-funan iha Monumentu Setembru Negru iha Komandu PNTL munisípiu Bobonaro, tersa-feira lorokraik, informa sente triste tebes wainhira hanoin hikas trajédia ne'ebé akontese iha tinan 21 liubá. Polres Maliana, temi de'it masakre Polres, ne'ebé iha momentu ne'ebá iha loron 8, hanesan ohin, oras tuku 6 liu minutu 15, milísia Dadores Merah Putih tau máskara, tau taka oin, matan-fuan de'it mak sai, lori buat kro'at tama mai, lori buat kro'at tama mai, hodi sona lideransa sira rezisténsia ne'e nian ne'ebé ke hamahan an iha ne'e. Sira momentu sira-ne'ebá, sira tama iha ne'e, tanba sira konfia katak kontinjente lorosa'e, seguransa Indonézia mak kaer. Tanba ne'e sira tau laran katak tanba kontinjente lorosa'e ne'e ONU akordu nia seguransa ne'e ba sira, ho akordu Indonézia Portugal nian. Maibé iha dia 8 Setembru, tinan 21 liubá, sira tama mai, sona, oho ita-nia ema sira, hanesan balada foik. Hotu tiha, eletrisidade mós mate, eletrisidade mate ne'e, sira haruka prepara kedas kareta, sira tula ita-nia mate-isin sira-ne'e husi ne'e bá to'o be ponte Nunura, kareta ida tula ne'e, oper fali ba kareta ida husi Balibo mai. Depois kareta ida husi Balibo mai ne'e simu iha Nunura, lori bá to'o Balibo, kareta ida fali husi Batugade, simu fali husi Balibo, lori bá Batugade, hodi soe ba tasi. To'o oras ne'e sira-nia ruin ka isin. Eis-deputadu ne'e afirma, vítima ne'ebé mate iha Polres Maliana kuaze ema 20 resin, maibé totál hamutuk ne'ebé milísia oho hahú loron 8 to'o loron 9 iha tinan 1999, hamutuk 40 iha fatin ne'ebé diferente. Informasaun ne'ebé ami simu seidauk identifika loloos. Maibé mate ne'ebé ami rejista ne'e, mate iha fatin ne'e, 20 resin. Ema 20 resin. Balu dehan 40 resin, maibé la to'o 40. 20 resin mate iha ne'e, aban iha kraik ne'ebá, 13. Hamutuk besik 40. Oke. Dia 8, dia 9. Oke. Entretantu, serimónia kaer ai-funan ne'e hetan partisipa husi família vítima, autoridade seguransa, inklui lideransa lokál balun. Hafoin kaer ai-funan iha Monumentu Setembru Negru kontinua ba osuáriu. Husi munisípiu Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTTL.